Wrexham! Wrexham! My Wrexham are Croeso nôl I mewn i'r gôl am dymor cyffroes arall ac ar ôl mis o deimlo fel cystadleuwyr ar bullseye yn gwylio'r Euros a clywed Jim Bowen yn deud look at what you could have won, mae hi'n braf iawn gallu edrych yn ôl ar dymor newydd a wrth gwrs mae'r rhaglen y tymor newydd o allan heddiw hefo gemau. Be wyt ti'n teimlo am y gemau efo'r? Difyr, mae'n lot o gemau da reit ar ddechrau'r tymor. Cychwyn nebyn Wycombe, oedd yn warfan yn ddegfed llynedd, so mae hynny'n fydd o'n rhoi rhyw fath o syniad ni lle i orffen yn y tabl. Mae nhw newydd arwyddo Bishop, y golgeidwad nath frifo Paul Mullin yn America. Mae hynny'n mynd i fod yn reit diddorol. A ar hyn o bryd mae Sam Vokes yn chwarae iddyn nhw, so felly mae yna ddigon o edrych mlaen at gem yna, wedyn mae yna gemau mawr eitha cynnar, Birmingham, Amwysig, a cwbl o gyn-glybiau, Phil Parkinson yn Reading a Bolton. Wedyn, dwi'n barod am ddechrau'r tymor rwan. Arwel, ti'n edrych ymlaen? Ynddo, ni jyst yn sbio, mae yna dipyn o gemau adre dros dolyg, so gen ti Blackpool adre ar Boxing Day, Wigan adre wedyn, 29th, Peterborough adre ar y pedwerydd, so bydd hwnna'n neis I sort of cael tymor yn y dolyg efo dipyn o sgwp am gemau adre, a wedyn mae'n anodd gwybod am y rynnyn ar diwedd y tymor, mae'n llai posib darogan be fydd y sefyllfa diwedd y tymor yma, dwi'n meddwl nag oedd tymor dwytha, dwi'n meddwl oedd ni gyd yn weddol hyderus fyswn ni there o thereabouts llynedd, 19 Lenny, lle fyddwn ni, mae'n bach o unknown dydy, so dwi'n yn gwybod pam yr arwydd a cael fydd y gem ola Lincoln away, a'i brwydro am dyrchafiad neu brwydro I aros yn y gyngor I fydd I. Dwi'n meddwl mae'r ddau yn bosibilrwydd real. So fydd o'n gyffroes fel ti'n deud Al, ond dipyn o unpredictables tymor yma sy'n ni ddeud. Ydy, mae o. Dwi'n meddwl llynedd, oedden ni'n gwybod bron iawn cyn dechrau'r tymor, mae'n bosib iawn fysa'r gêm ailiola yn Crew a'r gêm ola yn Stockport yn agos I ben y tabl. A fel mae'n digwydd, oedden ni wedi cael dyrchafiad cyn y ddwy gêm yna, ond oedd Crew a Stockport a Wrexham wastad yn rhan o'r gystadleuaeth yn oedd. Felly oedd flwyddyn nesaf, da ni'n siŵr os fydd Wrexham yn rhan o'r gystadleuaeth ar frig y tabl. Ond hefyd mae'n anodd gwybod yn iawn pwy fydd y tîmau eraill yna. Felly, fel ti'n deud Arnold, dwi'n meddwl fod diwedd y tymor cweit mor glir pa be fydd arwydd o cad y gemau yna. Mae'r dechrau yn gyffroes, dydy ail gêm oddi cartre Bolton, tîm mawr o'r uwch gyngrair, cyn dîm Parky fel oedd Ifor yn deud. A dwi'n cytuno ti, mae dolyg yn edrych yn amser da iawn. Mae Bristol Rovers, gêm cyn dolyg, felly I gochion De Cymru, falle fydd na barti dolyg ym Mryste I ni. A wedyn, a llynedd wrth gwrs, oedd y ddwy gêm rhwng dolyg ar flwyddyn newydd yn Swindon a Walsall, ond da ni cael dwy gêm adre, so mae hynny i'r rhai o'n ni sydd I fyny yn y gogledd, mae hynny'n reit braf. A wedyn gêm Derby yn erbyn Amwythig yn fuan ym mis Medi. Felly mae'r dechrau'n edrych yn eitha anodd, felly dwi'n meddwl fod gennym ni syniad sut mae pethau fynd ar ôl 10 gêm, ond mae jyst gweld tîmau fel, sôn am tîmau fel Blackpool, Bolton, Reading, fath o tîmau mawr, a felly mae o jyst yn gyffroes meddwl y bod ni wedi... Di ddim yn mynd I fod yn hawdd, dwi'n meddwl, dyna'r peth. Di ddim yn mynd I fod fel ond y dal gemau hawdd llynedd, dwi'n meddwl, ond mae bob gêm yn edrych yn anodd I fi ar hyn o bryd. Ie, llynedd oedd lot o dimau oedd wedi bod yn y gyngrair genedlaethol yn eitha diweddar yn doedd, a rhai o'r ceir ddim
cweit mor fawr a hynny, ond dwi'n meddwl ti'n edrych ar y tabl yn eleni, a maen nhw gyd yn mynd i fod yn gemau cystadleuol yn dydyn, achos Ipswich, wrth gwrs, ddoth i fyny o'r gyngor yma llynedd, wedi mynd i fyny uwch gyngor, felly mae'r gap rhwng top cyngor un a benna gwylod y bencampwriaeth, does na ddim llawer o gap nag oes, felly mae'r safon yn uchel yn y gyngor yma. Felly, yndi, mae'n gyffrous iawn, ac wrth gwrs fydd gennym ni dîm newydd, efallai, neu rhan o dîm newydd, achos ers i ni siarad tro dwytha, da ni wedi rhyddhau sawl chwaraewyr, y rhai o hoelion wyth y clwb, arwyr dwi'n meddwl yn y dyfodol, a jyst i roed syniad falle o faint o chwaraewyr dylawadol da ni wedi colli, fel arfer, mae'r chwaraewyr efo rhifau carfan o 1 i 11 ydy'r chwaraewyr tîm cyntaf. Ond i gymaru efo dechrau llynedd, mae rhif 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ac 11 wedi gadael y clwb. Ti wedi bod yn brysur, tal? Do, dwi wedi edrych. So, yr unig reis ar ôl ydy Jordan Davies, Paul Mullin a Ollie Palmer, a does am sicrwydd fydd bob un o'r rhain ar ôl. Felly mae yna newidiadau mawr wedi digwydd. Be da chi'n teimlo am y chwaraewyr sydd wedi cael eu rhyddhau? Ifor? Wel, y ddau fwyaf ti'n meddwl am Luke Young a Tozer, y cyfraniad nath nhw dros y 2-3 tymor dwytha, yn anhygoel sy'n ni ddim wedi cyrraedd, dwi'n meddwl, sy'n ni wedi cael allan o'r gyngor genedlaethol heb y ddau yna. Mae'r ddau yn fonheddwr, sy'n ni ddeud, a bod y ddau, ti'n meddwl, chydig bach, di mynd bach yn hen rwan, dwi'n meddwl, ddim ond gwerthfawrogi be nath nhw, a deud diolch yn fawr, a rhaid i bawb symud ymlaen, lle. Arwel, beth yw'r deimlad ydy? Ie, fel Ifor, llawn parch, llawn edmygedd. Dwi'n meddwl bod yna neb yn syni. Dwi'n meddwl sy'n nhw i hynny'n y bosib yn syni bod y troad yr hod yn dod efo math yna chwaraewyr. Felly, ond ia, werth nodi bod y ddau di gadael yn ddigon balch a digon o barch y ddwy ffordd, really. Da ni'n wedi cael sefyllfa'n ffodus lle mae chwaraewyr di llecho toes allan o pram neu be bynnag, neu di lladd ar y clwb yn unrhyw ffordd. Dwi'n meddwl bod perthynas y perchnogion gyda'r chwaraewyr yma yn help efo hynny, dwi'n meddwl. Mae rwy'n yn gweld y tweets a dymuno pob hwyl a hyd yn oed chwaraewyr sydd wedi gadael ni blwyddyn yn ôl wrach, mae yna dal rhyw barch yna. A mae hwnna'n rhywbeth gret, achos mae'r pethau yma'n anochel. Fydrwn ni ddim cadw ar dy chwaraewyr. Does na ddim sentiment mewn pêl-droed math o beth wedyn llawn parch, ond anochel bod y ddau yna a cwpl ar ei eraill wedi gadael clwb. Ydy, mae'r ddau yna mynd i gael ei gofio fel dau arwyr y clwb, achos wedi chwarae rhan enfawr, dau gapten a wedi dod â ni allan o'r gyngor genedlaethol yn arbennig, a wedi bod yn hollol bwysig yn hynna. Ond hefyd, mae Rob Layton, ar yn Hayden, Jordan Tunnicliffe, mae yna lot o chwaraewyr sydd wedi cael rhan fawr yn hynny. A fel ti dweud, oedd o'n braf iawn gweld fod pawb wedi gadael efo parch, a mae hynny'n arwydd da, dydy fod nhw'n teimlo fod nhw wedi cael eu trin yn dda. Ond hefyd, fod yna lot o chwaraewyr da a wedi bod yn dygydfennol, o'n i'n hapus i weld bod ni wedi gadael iddyn nhw fynd, a so o'n i'n teimlo fod bobl fel Liam McLinden ar hyn wedi cael eu cadw ymlaen llynedd, a falle ddim cweit yn ddigon da wrth symud ymlaen, a da ni ddim wedi gwneud hynny. Callum McFadze'n er enghraifft i chwarae lot, ond eto y bendad yn amser iddo fo symud ymlaen. A wrth gwrs, da ni wedi cadw Stephen Fletcher, wedi cael cynnig, a mae hynny'n deud dipyn i fi, fatha, dwi ddim yn chwaraewr ar gyfer y rhir dymor, felly mae'n amlwg fod nhw'n edrych ar tymor nesaf hefo bwriad i fod yn gystadleuol.
James McLean gael gadw ymlaen, a y newyddion mawr wythnos yma wrth gwrs fod Arthur y Cwondo wedi dod yn ôl i'r clwb ar 15 llynedd o asl, ond erbyn hyn ar gytundeb am 2 blynedd. Ac i fi, bysa ni licio gweld chwaraewyr newydd, falle mae fo fydd y chwaraewr pwysica i ni arwyddo dros yr ha. Be di deimlad ydi efo'r? Ie, dwi'n meddwl mae arwydd Arthur yn anferth, dwi'n meddwl. Mae'n buddsoddiad yn y dyfodol, mae o'n dangos y parch gyda fo at y clwb bod o'n fodlon dod i'r lefel yma, dwi'n meddwl, parhau efo ni. Nath o gyfraniad, mae'n siŵr bod o werth 10-15 pwynt y tymor i ni, so os o ti'n sbio ar y ffigurau. Aaron Fletcher, gret, ond mae'n dal wendid yna. Dwi'n meddwl bod Fletcher ddim mynd i chwarae 90 munud, ddim mynd i chwarae 2 gêm mewn wsos, so mae rhaid ni gryfhau yn fanna. Ond ie, dwi'n croesawu'r ddau yna digwyr. Arwel, pa fath o efo'r wedi crybwyll bod ni angen ymosodwr arall, pa fath o chwaraewyr eraill wyt ti'n meddwl fydda ni'n edrych amdano fo? Os gen ti unrhyw enwau? Dim enwau per se, ond sicr safleoedd di bron isio cryfhau bob safle bron yn does. Y reality o fod yn cyngred un ydy ti'n mynd i gael y timen yn eithon ni stryglo yn erbyn llynedd efo'r garfan oedd gen ni bob wsos ar Ifan deud sam fasio beth y gêm hawdd. Da ni'n mynd i golli lot mwy yn y tymor yma na eithon ni llynedd. Sicr fydd isio cefnwyr canol yn amlwg Tony Cliff a'n Hayden di mynd, Toes di mynd, bydd rhaid cael 2 i gryfhau'r trin y cefn. Dwi'n cymryd y gan y tal, da ni'n mynd i ddechrau newid tactics. Pac i bol fydd hyd drwy'r tymor, felly sicr ti eisiau 2 amddiffyn o canol, ti eisiau asgellwr neu y wingback, achos mae James McLean, dilyn y cyfryngau cymdeithasol, mae'r training mae o'n wneud tu allan i'r tymor yn anhygoel. So dim ond bod o ddim yn anafu, yn sicr fydd o ddigon ffit ac yn chwarae'r pwysig i ni, ond mae rhaid ti gael y cyfer yna, mae McFasdin wedi mynd, fel ti'n deud, mae Clyndon wedi mynd, so ti eisiau rhywun y fanau. Ti eisiau ymysodwr yn sicr. George Evans, Tom O'Connor, dim ond bod nhw'n ffit, ond ti'n mynd i gael anfiadau, felly Andy Cannon. Ti eisiau wrach 2 chwaraewyr canol cae, un yn amddiffynol, achos dys gen ni'n chwaraewr canol cae, just amddiffynol, wneud y gwaith caled. Mae Andy Cannon yn chwaraewr amryddawn iawn yn passion dda, ond diolch yn Claude Makelele na chdi, so o bosib bod eisiau rhywun felly. Ydy, dwi'n meddwl, gafodd Andy Cannon, da ni wedi trafod chwaraewr y tymor na, ond lot o gwyn am fod Andy Cannon ddim wedi cael chwaraewr y tymor. Mae'n ddiddorol, nathon ni sôn am Mullin, Cannon a Elliot Lee, no, Elliot Lee a Mullin gafodd y gwobrau mewn ffordd. Ond oedd Cannon ar ei orau yn chwarae yn y safle pellach ymlaen yn doedd, dwi'n fel, a dyna pryd nath o wir ddechrau disgleirio. Felly, sôn am Joe Morel, wrth gwrs, mae hwnnw'n enw sydd yn codi yn aml, sydd yn diddorol. Ond bendant, dwi'n meddwl, da ni gyd yn teimlo fod ni angen ymosodwr, bendant angen rhywun yn chwarae yn y cefn. A be sy'n ni'n licio gweld ydy chwaraewyr sydd yn mynd i ddod i fewn i'r tîm cyntaf, achos dyna beth da ni ddim wedi gwneud efo ymosodwyr yn arbennig, ydy, da ni dal yn edrych ar Amr a Mullin fel y par cryfa. Be sy'n ti'n licio gweld efo'r? Dwi'n meddwl bod Joe Morel, mae'n ffitio fewn reit dda, dwi'n meddwl, yn y rôl amddiffynol na, rhywun sy'n mynd ail dosbarthu'r bêl, tacluso. Mae'n job mae wedi wneud ar y lefel yma, wrth gwrs mae wedi chwarae Gymru, mae'n chwarae Portsmouth tan iddo gael ei frifo, dwi'n meddwl, mis Ionawr. Dwi'n meddwl mae o'n ticio lot o'r boxes o fanna. Ymosodwr, sgwrs, ond maen nhw mor anodd i cael, mae bach o ystrydeb dydy, ond pwy ti'n mynd i gael, a ti'n mynd i gael talu croc pris am rywun. Ond dwi'n teimlo ar y cyfan, mae gennym ni ddigon i
oroesi ar y lefel yma. Dwi'n meddwl na ni, ddeith y tîm fel mae o ddim gorffen yn yr hanner uchaf, dwi'n meddwl, heb lot o welliau. Ond dwi'n meddwl fyddwn ni reit saff o beidio mynd i lawr. O sbio ar y tîm a gwana o llynedd, dwi'n meddwl bod ni'n cystal os na'n gwella nhw. Pedwar yn mynd lawr? Oes, Ie, mae bedwar yn mynd i lawr. So, dwi'n meddwl da ni'n cyn gryfed ar tîm a ddath ei fyny. A ti'n meddwl, mae'n dîmau fel Shrewsbury, Burton, dyn nhw'n yn special na dyn, Lincoln. So ti'n disgwyl i ni, mae'n ddigon yna i ni beidio pryderu o'r dechrau, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl os da ni mewn peryg o fynd i lawr, fydd y checkbook yn dod allan go iawn wedyn bydd. Da chi'n gwybod fod i'n licio ystadegyn. Felly, nes i ddeud llynedd ydw, mae y gwahaniaeth rhwng y gyngor genedlaethol a yr cyngor 2, y gyffredinol a'r gyfartaledd, o 28 pwynt. A yn y diwedd, wel, gafon ni 110 a gafon ni 88. So nathon ni 5 pwynt yn well na y cyfartaledd, ond fysa 83 di rhoi ni fyny fel fy'n digwydd. Athon ni 82 gafon ni ar ôl gêm Forest Green. Felly nathon ni lwyddo gael 5 pwynt ychwanegol fedri di ddadle hefo arwydd o chwaraewyr newydd. Felly, gwahaniaeth rhwng cyngrau'r 2 a cyngrau'r 1 ydy 21 pwynt ar gyfartaledd, sydd yn ddiddorol, achos mae'n teimlo gam mwy i fyny, yn dydy, ond sa hynny, gafon ni wedi cael 88 pwynt yn rhoi ni ar 67 pwynt, sef tua degfed. Dwi'n meddwl sydd yn eitha agos, ond mae hynny'n golygu, os da ni'n llwyddo i gael chwaraewyr i fewn i gael 10 pwynt ychwanegol, falle fysa ni'n gallu bod yn agos i'r gemau a'r chwarae. Nes i ddeud, dwi'n meddwl o'n i siarad efo efo'r gyda, cyn i ni gael Arthur, dwi'n meddwl efo Howard yn gôl, fysa ni wedi bod yn edrych ar tuag at wylod y tabl, achos colli 10 pwynt arall falle wedi rhoi ni mewn trafferth. Felly dwi'n meddwl fod y chwaraewyr da ni'n cael, mae'n ddiddorol, mae tîmau fel mae Rotherham wedi cael lot o chwaraewyr da gan gynnwys Johnson Clark Harris, sydd yn mynd i sicrhau goliau ti yn gyngrei'r 1, a Stockport wedi bod yn prynu dipyn yn barod, ond yn hanesyddol, da ni ddim yn prynu tan mis Gorffennaf o dan Parky, felly fydd o'n ddiddorol gweld. Wyt ti'n disgwyl unrhyw enwau mawr Arwel? Na, dwi'n meddwl bod o'n steil Parky chwaith, sort of cael fath o rhyw, dwi'n meddwl cwpl ex-Premier Leagues yn amlwg, ond ti'n bod cael chwaraewyr byd enwog neu rhywbeth fel e, dwi'n meddwl fysa fo. Os na fysa'r chwaraewr ei hun a'r gwaith a'r work ethic a'r ffordd mae'n ffitio mewn i'r tîm, dwi'n meddwl sa Parky jyst yn neud er mwyn yr Hollywood factor. Mae wedi profi hynny efo chwaraewr fel Fletcher a McLean, er bod nhw'n chwaraewr o safon uwch. Maen nhw'n grafters yn dydyn, maen nhw'n gweithio'n galed iawn. Felly, na, dwi'n gweld ni'n cael fatha enw mawr. Mae werth deud hefyd, mae Stephen Fletcher wedi bod yn ymarfer hefo McLean. Felly mae'n bosib iawn bydd o'n edrych yn ffit iawn, achos mae McLean yn fwystfil yn dydy yn y gym. Felly, beth wyt ti'n gobeithio amdano fo felly efo'r? O ran safle yn y tabl, sy'n ni'n dweud, ie, canol yn iawn, dim stres. Rhediad mewn cwpan, so hynny'n fwy na derbyniol. Mae'n ddiddorol ydy'r diddordeb yn y clwb wedi cyrraedd y top, nid ydy'n mynd i mynd edwyno, os da ni ddim yn gwneud yn dda. Mae hynny'n ddiddorol i fi, be ddigwydd wedyn. Maen nhw'n dda iawn yn gadw pethau'n dawel dydyn o ran pwy maen nhw'n arwyddo. Wedyn, mae disgwyliadau yn dibynnu ar hynny i fi, dweud y gwir. Just eisiau mynd nôl i'r cair dwi ar y funud. Ie, a wedyn mae'n diddorol nodi na Humphrey Carr, ddeud mewn cyfweliad, fysa fo'n hapus efo degfed, achos bod o'n teimlo falle bod y clwb ddim yn barod i fynd yn uwch efo yn anwedig ar ôl maes ymarfer a'r sefyllfa hefo'r cair ras hefyd. Ond pam ti'n clywed ar bobl fel Phil Parkinson a
Rob a Ryan yn siarad, maen nhw'n bendant yn gobeithio fod yn gystadleuol. Ond dwi'n meddwl bod gennym ni syniad lot gwell pan fydden ni'n gweld y math o chwaraewyr fydden ni'n arwyddo, achos da ni angen cryfhau dyda cwpl o safleoedd. A wedyn, jyst yn sôn am y cae ras, da ni wedi cael cyhoeddiad bod na oedi, a dwi'n meddwl oedd pawb wedi gweld hyn yn dod achos oedd na ddim siap dechrau adeiladu, felly fydd na ddim eisteddlau newydd yn ei le erbyn flwyddyn nesa erbyn hyn, erbyn 2025, ond maen nhw am gael eisteddlau dros dro, bydd yn rhoi lle i 2,000 o bobl, felly sydd yn 700-800 yn fwy nag yn yr un presennol, felly felly mae yna newyddion da y fara a chydig o newyddion drwg. Beth yw ddiddorol o'r un teimlo oedd datganiad nathon nhw yn enwi Cyngor Wrecsam wrth gwrs, ond oedd o hefyd yn enwi Prifysgol Wrecsam, Prifysgol Glyndŵr, fel partner yn y datblygiadau, achos os dyn nhw am adeiladu yn helaeth, mae rhaid yn nhw fynd ar dir brifysgol yn oes, a yn fwy na dim falle cael gwared o'r fflat yna sydd reit tu ôl i'r eisteddau Wrexham Lager ydy ar yr bryd. Felly, elfennau cyffroes, ac wrth gwrs mae'n cyfweliad ddedodd Rob McElhenney, fysa fo'n licio gweld cae yn dal 100,000, sydd falle yn uchelgeisiol. Beth ti'n teimlo am yr holl datblygiadau yna felly, Arwel? Just o safbwynt personol o ran llynedd, nath yr stand dros dro neu gwahaniaeth mawr i fi o ran gallu mynd i wylio'r gemau hefo fy nai, er enghraifft, neu ar mewn blwydd, ath yna griw o 4-5 o ni a gallu 3-4 nhw just yn occasional fans lle. So oedd hynny'n gret lle cyn yr safle dros dro, sa wedi bod yn amhosib cael unrhyw fath o ddwrnod allan felly, ti'n bod? So, mae hynny'n gret, a dwi'n meddwl maen nhw wedi gweld gwerth hynny gobeithio. Mae'r 700-800 ychwanegol na'n mynd i fod yn gret. Eto, dim ond bod diddordeb yn parhau ynddo. Mae efo'r iawn. Os ni'n colli 7 allan o'n 10 gêm cynta a methu llenwi'r stand ynddo. So, mae o gyd yn mae eisiau ffeindio'r equilibrium na, dwi'n meddwl, rhwng cael llefydd newydd a cadw'r diddordeb. Ie, ti'n meddwl fi... Dyna'r cwestiwn fi, mae yna lot o gefnogwyr newydd yn does, a maen nhw wedi arfer ennill, a so ni'n colli 2 gêm, mae yna lot o bobl yn colli limpyn braidd ar-lein, a fydd yn ddiddorol gweld os ydy'r diddordeb yn ampara, os ydyn ni 10 yn y tabl yn enghraifft, a falle ddim cweit yn cystadlu am ddim byd. Sut ti'n teimlo fydd pobl yn ymateb os da ni'n colli mwy na da ni'n ennill, Ifor? Dwi'n meddwl bod yna rhywun werth yr awgiad hynny. Dwi'n meddwl bod mwyafrif reit gall, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl y fans, sydd wedi bod yn yr hyd yr adeg, y fans sydd wedi dod yn ôl, maen nhw'n reit realistig. Dwi'n meddwl y fans newydd sbon sy'n meddwl amdano fel day out. Falle fydden nhw'n dod am y day out fel oedden nhw lle, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl fydd pobl yn flin, mae pobl mor ddiolchgar am lle da ni, dwi'n gweld sut mae pobl yn mynd i fod yn flin. Hyn oed os ni'n gorffen yn ei geinfa, dwi'n mwyafrif yn hapus, dwi'n meddwl. Falle fydden nhw'n dod bob wsos, ond fydd yna'n cwyno, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl os da ni'n gorffen yn y geirfed, falle fydd bobl yn anhapus os bydd 4 tîm yn mynd i lawr. 21, 22, 23. Falle. Da iawn, nes ti ddweud yma. Da iawn. Da iawn, ie. Felly, na, a mae'n ddiddorol, Rob McElhenney wedi deud cyn dechrau y gyfres diweddara o Welcome to Wrexham. In Rocky 1, he lost, a dyna ni'n colli'n gêm ola'r tymor yn erbyn Grimsby. In Rocky 2, he won now, wedyn maen nhw'n dangos ni fynd i fyny, a wedyn mae'n deud, now we're in Rocky 3, ac wrth gwrs mae'n rhoi chydig bach o gliw, falle bod ni wedi cael dyrchafiad yn y trydydd tymor. So, da ni'n wynebu Dolph Lundgren y flwyddyn nesaf, ond
ond mae hwnny'n dipyn o dasg. Ond hefyd, ers i ni siarad tro dwytha, mae'r trydydd gyfres wedi bod. A rhaglenni hirach, a dwi'n teimlo fod hynny wedi bod yn welliant, achos maen nhw'n llwyddo i gael pêl-droed a stori am gefnogwyr, stori am chwaraewyr. Maen nhw'n rhoi pêl-droed y merched a'r dynion yn yr un rhaglen, felly'n lle cael rhaglenni oedd yn unigol, maen nhw'n wedi cyplysu bob dim. Felly, maen nhw'n newydd ennill gwobr arall y do, fath y Critics' Choice, felly mae'r momentum efo'r y rhaglen yn teimlo. A i fi, oedd o'n braf iawn hefyd gweld rhaglen arbennig ar Patagonia a lot o sylw i'r iaith Gymraeg yn y gyfres yma yn Welcome to Wrexham. A hefyd maen nhw'n sôn fod nhw wedi apwyntio person newydd ar gyfer yr iaith. Be ti'n meddwl o'r datblygiadau yma, Ifar? Mae'n greu, swyddog cymuned, mae'n mynd i fod yna llawn amser. Di dod o'n Nant Gwrthein o'r beth dwi'n ddall o'r ganolfan iaith. Mae'n greu, dwi'n meddwl, beth ti'n meddwl am y Together Stronger, neu nath yr FAW a dod ar ymwybyddiaeth o Gymreigdod a'r Gymraeg i chwaraewyr yn fanna, a nath hynny weithio yn sicr yn y tymor byr, neu wel, sy'n dod dros 4-5 mlynedd nath hynny weithio. Falle so fe'n gallu gweithio yn Wrexham. Dwi'n gwybod pa mor fodlon fysa Oli Palmer neu rhywun i gael gwersi Cymraeg a dysgu treiglo a falle, ond pwy o wir. Na, mae'n gam positif a mae'n dda iawn i'r staff bob dydd y clwb, dwi'n meddwl. Mae'n gyfle iddyn nhw dysgu Cymraeg. Felly, o blaid hynny, a mae'n ffitio mewn efo Eisteddfod yn Wrexham tra nesaf yn dydy. So, positif iawn, dwi'n meddwl. Be ti fel arwel, ti o fydd Gildas yn chwarae ar y cae ras yn fi? Wel, dwi'n gwybod hynny dde, ond na, mae'n sicr mae'n gam gret i'r cyfeiriad cywir dydy o ran yr iaith, ond ie, felly ydw i ddim meddwl am swyddog sy'n cael ei benodi'n unigyrchol ar gyfer yr iaith yn y tîmau Cymreig eraill yn uwchryngau'r Lloegr. Dwi'n cymryd i gan y tabl gan Abertawe ddim bod fi'n gweithio lot efo nhw o'r ysgol a felly. Neu Gaerdydd, so mae o'n ydy, mae'n mynd i fod gam gret a positif a dod ni wedi clywed Taylor Swift yn gwerthfawrogi'r iaith. Dwi'n gwybod os yna'r link efo Ryan a'i wraig oedd wraidd hynny, ond na, llithio mond bod yn beth da, dwi'n meddwl, ac gobeithio fydd o'n dangos yr ffordd ymlaen i'r clybau eraill yn de, so neis meddwl. Ydy, mae, a mae'r link efo Taylor Swift yn ei diddorol eto dydy, achos o'n i'n gwrando ar Jason a Travis Kelce yn gwneud eu rhaglen nhw heddiw. Wrth gwrs, Travis di mynd ar y llwyfan efo Taylor Swift yn Llundain, ac oedden nhw'n wneud eu rhaglen o Llundain, ac oedden nhw'n deud, fe rhaid i ddod yn ôl i wylio gêm bêl-droed yn Llundain pan dyn ni dod tro nesaf. A mi nath Jason dweud, we go to Wrexham, of course, achos oedd Rob McElhenney. So os ydy Jason a Travis yn dod i Wrexham, mae Blake Lively'n ffrindiau gorau efo Taylor. So ti beth yn gwybod beth... Mae'r elfen yna'n dal i barhau, dydy, sydd yn ddiddorol. A mi gen ni Deadpool yn yr ha, felly mae'na... falle bod Oli Palmer yn hwnna, felly gawn ni weld. Mae'na gyfnod cyffroes dal o blaen ni, does? Dwi ddim yn cael y teimlo bod Rob a Ryan wedi colli diddordeb ar y funud, oedden nhw'n cael blwyddyn brysur. Felly, mae gen ni cwbl o fisoedd diddorol cyn i ni gicio'r bêl yn y gyngrair. Taith i America, wrth gwrs. Felly, bydd y ddigon o gyfle i ni weld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.